n sani, o yi niŋ a shɛm nyin niŋm o gaŋ, o yi ŋme a nyin ŋmem o, o yi tu a nyin tum o. I zaaha doo yili ka yi paai taba hoo. Rakiya doo yili ka yi paai taba ka daŋdi pun nyin ya, o yi ŋme a nyin ŋmem o, o yi tu a nyin tum o, o ni nyin kpɛm o ni. Oi! Ni o kpɛm a ka kpamli n-nyɛ li. Ai! Zuŋɔ yɛla ni o yi ŋme a nyin ŋmem o, kpɛm o ni kpuɣim o luhi bum o. Ka a yi dan pahiri o zuɣu, a yi dan maŋmaŋa yɛli kana ni o ti gooi ya ka bi baŋ aadachi nyin ŋmem o luhi, nyin ŋmem doo maa gba luhi, nyin nani n doo maa ka nani paɣa maa n-nya binshɛɣu din yɛn niŋ, binshɛɣu kani, baabaa di ti o biɛla. Chaŋ gɔhi a lala ka a shiri ŋme o luhi ka gbaai doo maa nani pahi ka bi kara ka a yina ka ti zaa lan niŋgiri ginda. Binkɔbigu ŋɔ biɛɣu kam yi malila doo yi saawara maani ti sheegi ŋɔ dabili ŋɔ yimina ka ti zaa lan chana.